Amigos y amigas, es momento de Gran Premio de Argentina. Rubén, ¿qué tal? La MotoGP vuelve a Argentina después de que el año pasado, si no recuerdo mal, no volviera a Termas de Río Hondo. Cuéntame cómo llegan los pilotos al primer Gran Premio hispanohablante del año. No será el último, desde luego. No, desde luego que no. Afortunadamente hay muchísimos, pero sí que es verdad ese regreso a Argentina. Hay que recordar que el campeonato no fue en 2024 por la política de recortes de Javier Milei. Es un gran premio que tiene mucho apoyo estatal. Y en 2023, bueno, también fue un gran premio extraño porque fue en condiciones de mojado. Esa carrera, así que los últimos datos en seco fiables, podríamos decir, son de 2022. Eso va a añadir mucha incertidumbre. De hecho, creo que es la única pista, no recuerdo mal, que aún tiene récord de la época Bridgestone, no de Michelin. O sea que es, bueno, un reto que tiene ahí la marca francesa, que hombre, yo creo que si no pasa nada, este año caerá definitivamente ese récord. Y bueno, lo que te digo, sobre todo mucha incertidumbre, unas circunstancias en las que Márquez se desenvuelve como pez en el agua. Ahora hablaremos de cómo se presenta el fin de semana, pero está claro que sin referencias, bueno, el año pasado ya vimos lo que ocurrió en algún Gran Premio. Eso es, le queda poco tiempo a Michelin para batir los pocos récords que le queden, porque recordemos que los perdemos para el año 2027. Para la nueva reglamentación estará ahí Pirelli, ¿no? Ya lo comentamos hace poco en el canal, tenéis el vídeo. Rubén, noticias importantes, creo, ¿no? Antes del Gran Sí. Premio, reaparece el campeón y no da buenas noticias, aunque seguramente sean las esperables, ¿no? Cuéntame. Sí, ha aparecido en la rueda de prensa, no lo esperábamos, pero bueno, después de la primera pregunta, los tres que estaban, que eran Marc Márquez, Alex Márquez y Pecco Bagnaia, ha aparecido él para actualizar su estado de salud. Ya le habíamos visto en la presentación de la nueva Tuono en Aprilia, en Italia, en Milán. Y ya dijo que la cosa, pues que no sabía cuándo iba a poder reaparecer, y ha dicho hoy que no estará en el Gran Premio de las Américas. Será la primera fecha que el doctor Charte y el doctor Xavier Miller, que le operó en la clínica de Seus de Barcelona, pues habían previsto, ¿no?, para una posible reaparición, pero siempre y cuando el escafoides estuviera bien, hubiera soldado, digamos, fuera una fractura que estuviera pues bien. Eh, Parece ser que no es el caso. Es un hueso muy delicado que ya no solo te puede afectar en cuanto a pilotaje, es que te puede dejar secuelas para el resto de tu vida. Entonces no quieren tomar riesgos y por eso se va a perder Austin. Y bueno, pues ya el siguiente Gran Premio sería el de Qatar, si no recuerdo mal, fin de semana del 11 al 13 de abril. Y si no, el Gran Premio de España ya reaparecer en casa en el último fin de semana de abril, las fechas tradicionales del Gran Premio en Jerez. Pero sí, como decimos, fíjate, de hecho lo vemos ahí en la foto, apareció Sí. en Milán con esa protección en la mano izquierda. Bueno, al final es normal, es una fractura que tiene que estabilizarse y que todavía pues parece que le está costando un poco. Sí, bueno, ya una vez que te has perdido 2, 3 carreras, casi que mejor perderte 4, ¿no? Y ya estar bien, porque evidentemente cualquier tipo de opción, aparte de Caprilia, evidentemente no está para competirlo, ¿no? Pero cualquier tipo de opción de hacer algo grande en el campeonato, pues ya se ha esfumado, ¿no? Con tantas carreras fuera de Y competición. a ver, si yo creo que la gran pena, aparte de que evidentemente es perder al campeón del mundo y el Claro. número uno no lo tenemos en la parrilla, yo creo que, a ver, es verdad que Aprilia está mejor de lo que parece. Entonces, claro, el otro día en Tailandia pues veíamos ahí a Augura cuarto, Mm. a Bezzecchi en posiciones delanteras. Pues uno siempre se pregunta, ¿dónde estaría No habría sido Jorge capaz. Martín Mm. con ese tiempo de adaptación si lo hubiera tenido? Y sobre todo en las ganas de que tenga ese tiempo de adaptación cuanto antes y podamos ver la mejor versión de Jorge Martín. Este es un gran premio en el que se le va a echar de menos, porque Aprilia aquí siempre suele ir bien, condiciones de baje agarre, se le da perfectamente. Entonces aquí Martín, si hubiera llevado la trayectoria de Bezzecchi, pues muchos le pondrían como candidato a la victoria, la verdad, Ujú. sinceramente, pero pues no lo vamos a tener, por desgracia. Bueno, esperemos que se recupere pronto y que a lo mejor tenga una segunda mitad de temporada, ¿no? Que ya haya cogido confianza y podamos verle dar el mejor nivel. Uno que siempre da el mejor nivel, este le da igual en qué momento de la temporada, es el nuevo hombre de la casa Borgo Panigale, Rubén, Marc Márquez. Ser líder sienta bien, pero todavía quedan 21 carreras. Bueno, pero mejor de Pues primero se que de siente bien, segundo, ¿no? ¿Eh? sí, claro. Se sienta bien, se sienta perfectamente, claro, él lo sabe. Pero bueno, me parece un buen mensaje el que ha lanzado en la rueda de prensa Márquez, porque evidentemente, a ver, todos pensamos que va a ser candidato al título como mínimo. Luego otros estamos los que pensamos que es favorito y que lo va a ganar, que es lo que pienso yo, que es favorito y que lo va a ganar. Pero es verdad que
Es la primera carrera, la ganó bien, pero hay que esperar porque un fin de semana complicado como estos, en los que él se mueve bien, pero que es verdad que, por ejemplo, mañana viernes, o cuando los pilotos aprieten, puede haber muchas caídas, pues te puede pillar en un renuncio, una lesión y te destroza todo el castillo de naipes que te estás montando. Entonces me parece bien que él venga con este discurso que todavía quedan 21 carreras, esto hay que lucharlo. El otro día el propio Tardozzi pues le decía que sí, que muy bien en Tailandia, pero que hay que empezar a construir una distancia sobre el resto de perseguidores. Y bueno, es verdad que dicho eso, para mí es el favorito este fin de semana, por lo que te digo. Fin de semana sin datos. El mejor ejemplo es Aragón, el año pasado. Una pista a la que no se vio en 2023 y arrasó. Hizo la pole por 8 décimas, ganó por 2 segundos. La sprint, la carrera la ganó por más de 5. Quiero decir, o sea, y es un circuito en el que ha ganado aquí en 3 ocasiones, aunque también ha tenido sinsabores con Valentino Rossi en 2 ocasiones. Pero bueno, para mí es el favorito, como te digo. Pero vamos a ver, luego eso hay que certificarlo en pista. Y es verdad que como la pista está tan sucia porque no se usa en Termas de Riondo, más allá de que MotoGP no haya ido, pues va a ser un fin de semana de ir mejorando. El FP1 se encontrará en situaciones muy complicadas, la práctica mejor y así sucesivamente. Y el mejor momento de la pista será la carrera del domingo. Pues veremos, veremos. Yo te quiero preguntar, Rubén, ¿quién va a ser los rivales de Marc Márquez, que le damos como favorito para este Gran Premio de Argentina? ¿Volverá a ser su hermano y Peco Bagnaia? ¿Esperamos algún invitado extra? Lo que decías tú de la Aprilia, quizá. Yo creo que Alex Márquez va a estar, sin Ujú. duda. Creo que Peco va a estar y yo pongo a Bezzecchi y a Costa como mínimo. Creo que los dos van Ojo. a estar. Veremos. ¿Cuánto? No lo sé. Dicho esto, ya te digo, yo creo que Márquez estará un paso por delante y la lucha será sobre todo por el segundo puesto. Pero es verdad que también está el tiempo. Aquí en esta época del año pues nos ha llovido en otras ocasiones. Pero bueno, el que más ganas tengo de ver yo personalmente es a Peco. Aquí está. Peco, sobre todo después de lo que ha dicho hoy, como lo vemos aquí, ya ha dado más datos de lo que le pasó en Tailandia, ha vuelto con el discurso, que es completamente cierto, un fin de semana que le tocó sufrir, pues sacó el máximo que pudo, tercero, intentó ser segundo el domingo, no le salió, pero como ya lo comentamos el fin de semana de Tailandia, Ujú. los compañeros de Sky le pillaron en un vídeo mirando la goma trasera y diciendo, bueno, ahora tengo que entender qué ha pasado. Bueno, él no ha querido decirlo hoy, pero básicamente ha dicho que todo lo que estaba No ha querido bajo su decirlo, control. pero lo ha dicho. O sea, la No ha querido frase decirlo, es... pero lo ha dicho, claro. O sea, que todo lo que estaba bajo su control funcionaba, pero lo que no estaba bajo su control no funcionaba. Le ha preguntado a Izaskun Ruiz en Dazón que si lo que no funcionaba era algo negro y redondo, Claro. y él ha dicho que no lo puede decir porque de eso en MotoGP no se habla. Hay que recordar que criticar a Michelin, desde el año Sí. pasado sobre todo, tiene ciertas consecuencias que no se pueden llevar adelante, bueno, que te pueden costar un poquito, pues alguna sanción, a lo mejor económica, etcétera. Es un código ético, digamos. Sí. La Fórmula 1 también existe con Pirelli, no Mm. se puede hablar tampoco de ciertos temas. Y bueno, pues no ha querido decirlo, pero básicamente apuntan semi-neumático defectuoso, vamos a llamarlo así. Y este circuito, que es uno de los pocos en los que Pecco no ha subido al podio. Que Oh. eso es curioso, pero en 2019 fue su primer año, tampoco se le podía pedir mucho. En 2020 y 2021 no se fue por el COVID, en 2022 clasificó fatal, él ha recordado que 13º, y el año pasado se cayó yendo segundo, o sea que fin de semana de mejorar sensaciones, a pesar de que él dice que le gusta la pista. Pues menos mal, si no le llega a gustar. La verdad que. Sí, sí, no, yo no sé, Claro. pero Le bueno, gustará al público, a lo mejor le gustará a la gente, que seguro que estará allí sí, sí. No, animando. es verdad que los italianos aquí, lo hemos visto con Valentino, con Bezzecchi, Eh, siempre han sacado la camiseta, aquí se encuentran un como en poquito. casa, siempre. Siempre está un poquito estrechado, ¿no? Argentina con Italia. Pues nada, no sé, Rubén, si me quieres comentar algo más para la carrerita, para Argentina. Que buen horario aquí en Pues España, ¿no? ¿Tenemos? sí, un horario para mí el mejor, para ver carreras, que es, bueno, si mañana, por ejemplo, viernes, desde las 3 menos cuarto, el primer entrenamiento libre, a las 7 es la práctica, que decide pasar a Q2, como ya sabemos. La clasificación, la pole se decide a las 3 y cuarto de la tarde, si no recuerdo mal. La carrera express a las 7, a 12 vueltas, y la carrera larga también a las 7, 25 vueltas. Y ya te digo, o sea, la gente puede madrugar, bueno, madrugar, trasnochar algunos con la Fórmula 1, luego esta larga y por la tarde motos.
¿Qué más podemos pedir? No te lo cambio yo por las 5 de la mañana de Australia esto, madre mía. Es verdad que es duro, fuera broma, es duro para un aficionado de motorsport, lo va a ser para nosotros trabajando aquí, pero es duro para un aficionado de motorsport ver las dos cosas, porque son probablemente el momento de la temporada, la única vez que coincidan tan mal. cada carrera en una Sí. punta del mundo. Es que esta época es que, Bueno. a ver, que no se me enfade nadie, pero para nosotros, como el motorsport en Europa. No, en Latinoamérica estoy seguro que están escuchando Claro, diciendo, bueno, nosotros estamos ido el año, ¿no? El resto del año está leyendo. claro, exacto. Los pobres argentinos y bueno, toda Latinoamérica que tiene solo esta carrera y la de Austin, es el momento de que disfruten. Eso es. Pues nada, disfrutaremos todos, por supuesto, de la carrera del Gran Premio de Argentina, que suceda sin problemas. Y nos veremos aquí, por supuesto, para ir analizando qué va pasando durante todo el fin de semana allí en Argentina, por supuesto también en Australia con la Fórmula 1 y con todo el motorsport. Suscríbanse y hasta luego.